Імі прослыщи, слава Тебе во Иордане. У царкве утульна запалены свечы, цяплом сагравае душу агульная малітва. 2000 гадоў таму назад Ісус Хрыстос прыйшоў на раку Іардан і прыняў хрышчэнне прарока Іоанна. Узгадваючы тыя даўнія падзеі, праваслаўныя вернікі прыходзяць на службу. Когда Господь выходил из вод Иорданских, то небеса разверзлись, все увидели голубя, каким являлся Дух Святый, да, в лице голубя. Услышали глас с неба, который говорил: «Сей есть Сын мой возлюбленный, на нем благодать моя, его слушайте». И тем самым было явление Троицы всему миру. Поскольку до этого люди не знали, что Господь в сущности своей троичен в ипостасях, то с праздником Крещения, вот с моментом Крещения Господня, вот эта правда открылась миру. У Маладзечанскім раёне купанне на вадохрышча афіцыйна арганізавана толькі на вадаёме ў вёсцы Насілава. Пасля богаслужэння святар пагружае крыж у возера, і самыя смелыя па чарзе спускаюцца да вады. Як дань шматвекавой традыцыі, вернікі акунаюцца тройчы. Знакамітая рака Іардан пасля хрышчэння Ісуса змяніла накірунак вады. Раз у год і да сённяшняга дня цуда здзяйсняецца, і напрамак плыні на вадохрышча становіцца супрацьлеглым. Каля возера ў Насілава сабраліся сотні жыхароў раёна. Да вады спускаецца як моладзь, так і дзеці і больш сталае пакаленне. Прыязджаюць разам са знаёмымі, сябрамі і сем'ямі. Дмітрый прыехаў з горада разам з трымя сынамі. Егор уже, это уже Третий. Четвертый или третий раз. Четвертый. Вот, а мы первый раз все вместе. На вуліцы хоць і няма хрышчэнскіх маразоў, усё роўна холадна і ветрана. Многія смельчакі заўважаюць, гэта першы на іх памяці год, калі няма снегу, льду. Але ў цуда вераць усё роўна. Вада святая, а значыць, год будзе здаровым. Очень прекрасно. Доволен многие годы. Здесь уже раньше на Виле, сейчас уже здесь. Более удобно и более близко. Поэтому, значит, это индивидуально личное такое мнение. Но я считаю, что надо просто сосредоточиться, захотеть. И там не холодно, здесь холоднее. А вы знаете, как-то вот так вот лучше себя намного чувствую. Какие-то болезни простудные уходят и так далее. Вот и вот нормально. Жду не дождусь. Впечатление хорошее. Вода теплая. Второй раз, да, попробовали. В прошлом году попробовали. Первый раз. В этом году решили продолжить Повторить. Традицию. Ну, И замечено, что за год практически не было заболеваний. На самом деле, как ни крути, ну, решили в нашу семью внести такую традицию. Это с православными мотивами или это чисто вот так просто выйти? Ну, естественно, И с православными и с православными, тоже. и И просто так для семьи. Очиститься, скажем А детки так, немножко духовно, подрастут, и морально. деток тоже будем приучать. Між іншым, вада на вадохрышча насамрэч становіцца цудадзейнай. Для тых, хто ставіцца да гэтага скептычна, ёсць навуковае пацверджанне. Па дадзеных расійскіх навукоўцаў, частотны спектр выпраменьвання вадохрышчанскай вады падобны з электрамагнітнымі выпраменьваннямі здаровых органаў чалавека. У вадкасці закладзена пэўная інфармацыйная праграма здаровых частот арганізма. Звязана гэта з асаблівасцямі магнітнага поля зямлі, што мяняецца менавіта напярэдадні 19 студзеня. У ліку смельчакоў, што не спужаліся халоднай вады, відэааператар тэлеканала МКТБ Иван Белков. Ощущения непередаваемые. После первого раза так хорошо, на третий раз потерял немножко ориентацию. Но когда вот постоял, фоткали меня, уже хорошо, и уже очень хорошо. Раньше когда-то в молодости часто с братом ездили. Он у меня МЧСник, завтра вот день спасателя. Его день рождения, юбилей 30 лет. Сегодня у моей мамы юбилей 60 лет. Вот, и поэтому как бы в этот знак я решил окунуться и бросить курить. Праваслаўныя вернікі набіраюць асвечаную царкве ваду ў бутэлькі і забіраюць з сабой дадому. Выкарыстоўваць яе можна ў розных выпадках. Галоўнае верыць, адзначае святар. Варта адзначыць, што святам вадохрышча замыкаюцца каляды і завяршаюцца святыя вечары. Алеся Ушакова, Іван Бялкоў, МКТБ.